لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي حمد و شكر جترا، يا ربي صلاتنا لسر روحي پیغمبر بك، يا ربي سلامي ما بگینه روحي پیغمبر عليه الصلاة والسلام. ام هیرو ده خلقا ده دیان دانه ده مجارا پیغمبر عليه الصلاة والسلام چطو به جنک را تکیلی دکر، چطو ده داو دستان. من جه کتابان 12 نقطة كوم سر هف کرن اد خوازم وين ما زمان هم هو ببنج حياة پیغمبر عليه الصلاة والسلام دایی نستاندنا که مثالی ایدیال دی اسلام دا به جنک را شتونیه. نقطة که پیغمبر عليه الصلاة والسلام پر بشفقت بو برحم بو لسر جنکه، يعني لسر جنان گشکی اما لسر جنه خوا خصوصا. تما جن مخلوقه کی ضعیفتر جپیه ایجا پیا ظلمه لیدکه. اسلام ناخوازه کسک لکسی ظلمه بکه فخواست جپیه که قیمت جنه زانه سبب که جن او جی کار خوی لایق بکه دوه جیانه دا. ده حجة الوداع دا زیده 100,000 صحابی 100,000 مسلمان تیده هبو، یعنی کنگرات و رمزن ده حیات پیغمبر ده علیه الصلاة والسلام هاو وایو. ایجا پیغمبر دوه کنگره دا گوتنه هانه تور مهم ده اسلام گوت. ای چه گو پیغمبر؟ حالا جنه کر گوت پیغمبر علیه الصلاة والسلام فاتقوا الله في النساء، یعنی جخواده تعالی بترسن کون ظلمه بکن لجنان. ده پیکو پرتشت ندن گوتن پیغمبر علیه الصلاة والسلام دورا گو و خواده تعالی و خواده تعالی جوا پرس که کاونه چه ببیجنه؟ گوتن ام شعدنه کتا ام تبلیغ کرن، یعنی ده حق جنان و وکیدن داجی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام تلی خوی تشهد رادکر عزمین و داد خسته عرده و دگوت اللهم اشهد یا ربی شعدبه یا ربی شعدبه یا ربی شعدبه. و ده حدیثه که دن داجی پیغمبر علیه الصلاة والسلام گوتی استوصوا بالنساء خیرا، وصیتا من لوا قیمت جنان زانبن راون رند بنج جنان را. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یعنی ویا شعار خبو ویا صرف وانی دگو صرف و داخوازی خبو جه مسلمانان، لكن خصوصا گرگ انسان رند به جن خورا. نقطه دیان گرگ انسان سبب که دکی بی مشکلات چی بن جهندر ماله درخینه. بر انسان گازن جا دکن دبین بر مشکلات هندر ماله دا چی دبی، لكن اوانا بال خانه دانه مسئله که گل کی مهمه. این مشکلان چی دکی اصلا کیه؟ شیطانه و نفس انسان لی گداری دکی. خدا تعالی قرآن دا بیجه انما يريد الشیطان ان يوقع بينكم العداوة والبغضاء، يعني داخازی شیطان هاو هوا کد نیو ودا دجمانتی چی که نحس کرنی چی که اجامه هاش خاطر نه هاو نهیری مال ما تج شیطانن. حل چیه؟ حل کمر شیطان جمال درخینه سبب مشکلان جمال درخینه مشکله کیم دبن. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ده حدیث داد دبی کو پیا کت مال خدا تعالی ذکر کر، یعنی گو بسم الله وقتی کد که هندر وقتی کنین دخه دبی شیطان دبیجه، یعنی به هفر دبیجن دبی راکتنا ولا ورتننا خارنی ولا ورتننا اجارک پیا که هندر مال خواه و نابیجه بسم الله نابیجه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، یعنی ذکر ناکه دبی شیطان دبیجه دیمگی جی راکتن دسوا کت. جا وقتی که قال خدا تعالی نکه نبیجه بسم الله وقتی که خارنه دخه شیطان دبیجه و خارن جی دسوا کت و راکتن جی دسوا کت. دیمگی وقتی که مرد بیجه بسم الله هر حال دمال داد بیجه شیطان در دکوه. وقتی که شیطان در کوه او کسی هانی که ایر گرم دکه ایکو مشکلان چی دکه ایک خاطری پیستینه قلب مران جماله تقوتاندن در کوه در با. نقطه سیسیان انسان گرگه تشتیهانی قولای بخوازه ج کلفت خواه ج اهل مال خواه. هر کو مران تشتی چتن خواست هر کو سری مران ایشیا هر کو مشکله چیه دبن. وقتی مری تشتی که قولای بخوازه اختیار بکه معنا خواه زو خلاص دبه قولای قولای چی دبه بسلامتی چی دبه. چرا هم تشتی قولای ناخوازن؟ اگر هم تشتی قولای که هم اختیار بکن هم تشت قولای خلاص دبه هم مرید چاوی هفته دا مزن دبه حس کردن چه دبه. یعنی پیغمبر علیه الصلاة والسلام گور حضرت عایشه دبیجه دبه ما خیر رسول الله بین امرین، یعنی چه جاران کج پیغمبر را گوتنه واتشتا هیا و واتشتا هیا به وی رنگی دبه و به وی رنگی دبه الا رنگ قولای دخواست تشتی قولای دخواست الا کو اوی قولای کو گناه به یان حرام به و چه پیغمبر خود دور تشتی حرام دکه و کسک بینی وی دورتری حرام نابه. اجا نصیحتک جپیان را برات دهندر ماله. de bira tî muyessir bî, bira tî qolayetî ji te çêbibe, bira tî ney çetin bî, ney muessir bî. Tî bibînî tişt gişkî qolay çêbûn, balê te rehet bû, serçavê te li ken, ortaxê te jî werga, îşte ev Pêxember aleyhîsselatu wesselam wanî. Eger ku em teqlîdê Pêxember bikin, wê heyatê me pir re xweş be. A çaran Pêxember serçavê xwe sirf li ken bû sallallahu aleyh we sellem ney li qehrê bû. Em sirf vê hedîsê dibêjin, Tebessumuke fî wecî exîke sedeqa yanî ku tu bikenî serçavê te yê bi ken bê wextê ku tu birayê xwe yê misilman dinêrî dibê ji te re tê yazîkirin xêr û hesene û sedeqa. Em pir miqayît in ku xêran tehsîl bikin wextê ku em li xelkê dinêrin. Lakin wextê ku em li kulfetê xwe dinêrin, ortaxa heyatê xwe dinêrin serçavê me nêvekirîne. Dervayî malê em bi rengekî ne û em qêpe me dikin dikevin hundir, serçavê me tê qulaftin. Wextê ku serçavê tê li ken bin û tu li kulfetê xwe binêrî, pê re şiûr çêdibe ku tu jê hez dikî, ku tî bi kêfxweş î wextê ku tu wê dibînî. Êva jî tiştekî ney hindik e di çêkirinê hezkirinê de. Ma Xwedê Teala nabêje ve aşîrûhunne bil me'rûf yanî bi rindî bi wan re bidin û bistînin. Lê di hedîsê de ma re'eytu eheden ekthera tebessumen minen nebî sallallahu aleyhi ve sellem yekî sahabî dibê min qet kesek nedî serçavê xwe li kene bêtirî pêxember aleyhi selatu weselam. Nuqta pêncan, Pêxember aleyhi selatu weselam yardime kulfetê xwe dikir di eşyayê malê de, di karê hindirî malê de. Wextî ku peyayî yardime kulfetê xwe dike di karê hindirî malê de, yanî em bêjin jin çi karî dike di hindir malê de? Malê dide hev, xwarinê çêdike. Qîmetê zariya dizane. Yanî eşyayê hindir malê. Wextî ku peya yardimê bike, dîmegî barekî ji ser milê wê radike. Ê va jî nezaket e, va jî pir letafet e ji peyê. Û ew jî vî tiştî teqdîr dike, tiştekî pirî mezin dibîne, ê ji te hezkirin çêdibe. Ma va tişta jî dikir Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Di hedîsê qewîn de çendaka pirs kirine ji Hezretî Aîşe. Her carê yekî jê pirs dikir. Suala wan digotin pêxember di mal de çi dike? Cewaba Aîşe digot kane yekûnu fî mihnetî ehlîhî yanî li mal yardimî kulfetê xwe dike ku çi karî dikin. Hem tiştê xwe jî dike di hindir malê de. Solê xwe teslîh dike, cilê xwe bi destê xwe pîne dike. Hetanî mî xwe didot, bizinê xwe didot, kerasê xwe pak dikir. Ema feîza hedaretî selatu xerec. Wextê ku azanê ban dikire nimê ji mal derdiket. Megî yekî ku bibêje eyb e merî yardime jinikê bike, dî megî vaya ne sunneta pêxember dibêje, vaya sunneta şeytên dibêje. Sunneta pêxember aleyhî selatu weselam a ku wî dikir yardime kulfetê xwe dikir. Nuqta şeşan pêxember aleyhî selatu weselam tiştek dikir kesek nake. Di hedîsê de Enes bin Malik dibêje eshab û pêxember aleyhî selatu weselam nûciyekî bûne, dûra vedigerine Medînê. Dibê min dî pêxember aleyhî selatu weselam ebê xwe Datînê li ser hêştirê xwe. Sebeb ku Safiya li ser rûnê li ser hêştir û dûra li ber hêştir rûnişt û jê re xwe xar kir, sebeb ku Safiya nigê xwe bide ser çongê pêxember, yanî yanî bînî ku merî li ser kursiyakê rûdinê, ê carê çongê meran weçexeşto dibe, ê carê Safiya Xwedê jê razî dike gerek yanî nigê xwe pê li çongê pêxember ke sallallahu aleyh weselem û rabe li ser hêştir rûnê. Lakin Hezretê. Safiye rabû pêle çongê pêxember nekir yanî edeb gore çonga xwe da ser çongê pêxember û derkete ser hêştir rûnişt. Yanî û xelk jî dinêrê ye. Îro ro ku yek qapî makînê veke sebek ku jinik li makînê siwar be û li pê wê qapî bigire û dûra herê rûnê ê yekî li dorê bê wê bibînî çiqas însanekî raqî ye, çiqas însanekî hedarî ye, çiqasî pêşketî ye. Wê li dor xwe binêrê wê bibêje van misilmanana. Çi qasa însan ne şindaketî ne, çi qasa însan ne ji jinê re nêrind in. Lakin û vê ye Pêxemberê me aleyhî selatu weselam û berî 1450 salî teqrîben dibê eba xwe datînê li ser hêştir sebe ku jinik li ser rûnê û xwewerga xwar dike sebe ku jinik pêle çongî wî ke û derkeve li ser hêştir rûnê ye. Yanî va karê ku Pêxember aleyhî selatu weselam kir. Ne nazîktir e ji vekirinê qapî makînê, hezar carî nazîktir e. Binêrin kî qedr û qîmet dide jinê? Pêxember, yanî eslê dînê me yê îslamî ê ku gerek em li pê bimeşin, ya xsevayê hane ku carekê di diyan jê re qapî vekirî êdî em pê ker û gêj kirin. Rastî ne ew me ker û gêj dike, lakin misilmanê me yê hanî ku xwe wenda kirine û nizanin qîmetê kenzî li cem wan heye. Gotineke ereban heye dibê muteqeysirun eksera min qeyser yanî xwe qeyser dibîne bîtirî ku qeyser xwe nas dike. Yê me jî misilmanê me jî xwe bi tiştê Ewropiyan Amerîkiyan xwe dihesibînin werhal ê ku li cem me jî bi hezaran caran çêtir e ji wa tiştî ku ew dibêjin. Lakin yan nizanin yan dizanin û înkar dikin. Tiştek di nefsê wan de heye. Yanî li vê derecê Pêxember aleyhî selatû weselam jinik delalî dikir. Erê. Vê dereceyê û zêdetir. Û ne bes bi Aîşe re, yanî yek bibêje Aîşe, Aîşe, Aîşe ji Aîşe tenê hez dike, Pêxember aleyhî selatû weselam qîmetê jînê xwe giyan dizanibû sallallahu aleyhî weselem. Nuqta heftan, Pêxember aleyhî selatû weselam ji jinikê re qolayî dikir ku teselî bibe. Dizane ku jin ew jî însan e, mexlûq e, ew jî carine aciz dibe, carine xulqê xwe teng dibe, ew jî teselî hez dike. Ê çi mena dike ku ku jinik teselî bibe û çi mena dike ku pêxember jê re qolayî bike ku jinik teselî bibe. Ew vê Hezretê Aîşe dibêje dibê dibê carekê pêxember aleyhî selatû weselam li camiya wayî hineka hene ji Hebeşe yanî ji Efrîqya dibê dilîstin bi riman dilîstin yanî lîskeke xusûsî ye bi wan e dilîstin dibê bana min kir pêxember aleyhî selatû weselam got were ji xwe re lê wan binêne were ji xwe re teselî bibe. Ne ku çîşkekî ma dûre got meşem herin, dibê wer li hêvî ma hetanî ku ez aciz bibim, ez bibêjim meşem herin. Yanî çi mene dike ku wextî ku jinik aciz bibe ku pê re bibêjî meşem herin malê kesekî em ziyaret kin yan em herin ciyekî xweş rûnin yan yan tiştekî bi hev re bikin, pê kêfî giyan xweş be, pê kêfî zariyan xweş bibe. Kê gotî ku dînî îslamî Tiştê misqere û ken tê de tune ne. Carine ken jî gerek e, carine misqere jî gerek e, carine teselî jî gerek e. Îşte Pêxember aleyhîsselatu weselam va tişta dizanibû yardim dikir jinikê ku ew jî teselî bibe. Nuqta heştan Pêxember aleyhîsselatu weselam carine xwarin bi pîçî xwe bi destê xwe dikire devî jinikê. Di hedîsê de dibêje Pêxember aleyhîsselatu weselam ji Se'd bin Ebî Weqas re dibêje, Ve inneke len tunfiqe nefeqeten tebtegî biha wechellahî illa ucirte biha. Yanî çi sedeqê hanî ku tu bikî. Li boyî Xwedê ye yanî fî sebîlillah dibê Xwedê Teala ji te re yazî dike xêr û hesenat. Heta ma tec'elu fî fî imratike hetanî ew parî nên parî xwarinê ê ku tu dikî devî kulfetê xwe dibê ew jî ji te re tê yazîkirin xêr û hesenat. Erê va hedîsa nabêje pêxember werga dikir lakin em dizanin Xwedê Teala di Quranê de dibêje ve eşîrûhunne bil me'rûf yanî bira tîkîliya we bi jina re bil me'rûf bê bi rindî bê. Ew pêxember jî aleyhîsselatu wesselam ji te vê gotinê ji yekî eshab re dibêje, Ê carê pêxember aleyhîsselatu wesselam tiştî ku rind be, tiştî xêr tê de hebe kesan re dibêje, berê ew dike. Elbette ille pêxember aleyhîsselatu wesselam ew jî vî tiştî dike. Dêmegî heta çi dereceyê îslam dixwaze hezkirin mezin be mabênê peyê û jinê? Hetanî hetanî, hetanî ku tu dikanî. Û va barî xwarinê wextê ku tu di devî kulfetê xwe kî, Zanibe tu sunneta Pêxember aleyhî selatû weselam tetbîq dikiye û wê çaxê kê ku li te înkar kir va tişta pê re bibêje li min înkar meke here li Muhammed sallallahu aleyhî weselem înkar bike û tu nikanî li Pêxember înkar bikî dêmegî rehet rehet me biterkîne bira em dînê xwe bînê ku em xwe ho dikine ji Pêxember aleyhî selatû weselam em bikin. Bira guhê xwe vekin ew kesî hanî ku sirf li Ewropa û Amerîka dinêrin ka ew yana yanî hemamet selam in ew yana Rindî û însanetî û hezkirin û çi gişkî li cem wan heye û îslam û misilman sirf wehşiyet li cem wan e û qetil heye û lêxistinê jinê heye û çend pirs ne xwe hefiz kirine û hew va îslam e. Em guh nadine we, em e Quranê bixwîne, em e hedîsê pêxember bixwîne, em e heyata pêxember bixwîne û em e binêrine jî çiqas dînê me dînekî xweş e, çiqas însaniyet tê de heye, çiqas hezkirin tê de heye û em e li pê dînê xwe herin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.